Национ телеуынынады эфиры ахӕм хабӕрттӕ. Студийы Брытъиаты Феликс райдайӕм уӕдӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дарддӕр ӕмбӕлы республикӕйы цӕрджытимӕ. Ацы сахат ис Дыгуры районы. Сӕ фӕрстыты раттынмӕ йӕм ӕрбацыдысты Дур-Дуры цӕрджытӕ. Сӕ фылдӕр баст сты социалон фарстатимӕ. Бӕлвырддӕр сӕ цы тыхсын кӕны, уый базондзыстӕм комкоммӕ бастдзинады фӕрцы. Дур-Дуры культурӕйы хӕдзары ныртӕккӕ ис нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ. Ныхасы бар ын дӕттӕм. Сабинӕ, хъусӕм дӕм. Бузныг, Феликс, уӕ изӕр хорз. Ныртӕккӕ мах стӕм Дур-Дуры культурӕйы хӕдзары. Къахӕрӕвӕрӕн дӕр дзы нӕй. Ам нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмбӕлы Дыгуры районы Дур-Дуры цӕрджытимӕ. Фембӕлд ныридӕгӕн цӕуы дыууӕ сахатмӕ ввахс. Цӕрджытӕй уӕлдай ма дзы архайынц республикӕйы министрадты ӕмӕ комитетты сӕргълӕуджытӕ, бӕрнон кусджытӕ. Адӕммӕ разынд бирӕ фарстатӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг алы фарстайы фӕдыл бабар кӕны министрадтӕн, цӕмӕй фарстатӕм лӕмбынӕг ӕркӕсой. Ахсджиагдӕртӕй иу хъӕуты кусӕн бынӕттӕ кӕй нӕй, стӕй фӕндӕгты ӕвзӕр уавӕр. Дур-Дуры уынгтӕ иутӕ бынтон заууатмӕ ӕрцыдысты. Фӕсивӕды та тыхсын кӕны, спорты галуан сӕм кӕй нӕй. Ис сӕм ӕрмӕстдӕр дыууӕ секци армрестлингы ӕмӕ футболы. Фӕлӕ ма сӕм фаг нӕ кӕсынц уыцы секцитӕ дӕр. Хъӕуы сӕ спорты галуан. Уӕдӕ уынгты ӕмбӕлгӕ рухсгӕнӕн системӕтӕ дӕр нӕй. Уымӕй уӕлдай ма Дур-Дуры ис дыууӕ скъола. Иу скъола, фыццӕгӕм скъола у цалцӕггӕнинаг. Нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕдивӕг ацы фарстайыл загъта, лӕмбынӕг кӕй бакусдзӕни. Уымӕй уӕлдай ма фарстатӕ разынд бирӕ. Мӕ разы лӕууы Муриты Азӕ. Азӕ, цавӕр фарстаимӕ ӕрбацыдтӕ абон ӕмбырдмӕ радзур-ма нын. Дон нӕмӕ нӕййес, дууанзей размӕ скодтонцӕ, дон трубатӕ раййивтонцӕ, дон нӕмӕ уадӕй хъӕбӕр хуарз. Фарӕ ба дуккаг анз ку ралӕудтӕй, удта уже поливной рӕстӕг ку рцудӕй, уӕд дон нӕбал. Мӕ причинӕ нӕ зонунцӕ, цӕмӕн. Нур бабӕй ӕртиккаг анз ралӕудтӕй, ма нормально цудӕй дон нормально. Нур бабӕй ӕхсӕвӕ дежурит кӕнун мӕнӕ сувӕллон сувӕллонмӕ мадӕ ӕхсӕвӕ куд фестуй, уотӕ мах дӕр нӕ еу фестуй, сапъас кӕнуй мӕнӕ раги нӕ фиддӕлтӕ нӕ мадтӕлти рӕстӕги куд адтӕй, уотӕ. Ма дон сапъас кӕнун, ма хеуотемӕйти цӕрун, хӕдзари сӕйгӕлӕги дууӕ сувӕллони, киндзӕ, мӕ фурт мӕхуӕдӕг. Ма ауӕхӕн тӕвди рӕстӕги свежий дон ма баниуазӕ. Да сувӕллон ма ниртай, куд ӕнгъезуй уотӕ? Ма нӕ зонунцӕ причинӕ чи уой. Цавӕр дзуапп дын радтой, цавӕр дзуапп? Ӕркӕсинӕ гъуддагмӕ мӕнӕ ку фӕууа собрание, уӕд мӕ хӕццӕ цӕудзӕнцӕ, спроверка кӕндзӕнцӕ, цӕхуӕн состояние уой дон нӕмӕ ке нӕ ей. Айдагъ мах нӕ ам, фал где-то 16 18 хӕдзари. Стиральный не хснӕн, нӕхе не ртайӕн, колонка нӕ инӕн. И вот. Ма хечева ма Битаров зӕрдӕ байвардта, иннӕ хецауадӕ дӕр загътонцӕ, что уодзӕй гъуддаг фӕххуӕздӕр уодзӕй, рауайдзӕй дон. Уымӕй уӕлдай ма дӕм цавӕр фарстатӕ равзӕрд? Гъӕунгтӕ каитӕ дӕр хъӕбӕр лӕгъуз ӕвӕлгӕлӕсӕнцӕ, хъӕбӕр. Рацӕуӕнтӕ нӕййес фестӕгӕй ку руаруй, уӕд ивулуй дӕлӕмӕ дӕнттӕ ивулунцӕ ма рацӕун нӕййес ӕндӕмӕ дӕр. Удта еу тегъӕ иннӕ тегъмӕ интернат доми детский дом ес гъӕуи сӕри цӕрунмӕ. Ма си свет нӕ цӕпсуй. Неужели хеуордиги уордӕмӕ цанӕ бӕрӕгӕй, ма уоми свет скӕнун не гъезуй сувӕллӕнттӕн косгутӕн. Косгутӕ рацӕунцӕ талинги ӕнафони. Ма хеуочи фарстамӕ дӕр ма ку ркӕсунцӕ, уотӕ дӕр мӕ фӕндуй. Бузныг, Зара, мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ фарстайыл Азӕ бахатыр кӕн, дӕ фарстайыл бакусдзысты, мӕ хъуыддаг фӕрӕстмӕ уыдзӕн. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг зӕрдӕ бавӕрдта, кӕд ӕркӕсинаг хъуыддӕгтӕ нырма бирӕ сты, уӕддӕр сӕ аиуварс кӕныныл ӕнӕмӕнг кӕй кусдзысты. Республикӕйы разамынды комкоммӕ фембӕлдтытӕ цӕрджытимӕ дарддӕр дӕр араздзысты. Феликс, ӕз мӕ зӕгъинӕгтӕ иуылдӕр загътон, эфир дын дӕ бар кӕнын. Бузныг, Сабинӕ, дӕ бӕлвырд раныхасы тыххӕй. Ӕз та ма нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Комкоммӕ эфиры Дыгуры районӕй уыд нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславӕн дзы уыд фембӕлд бынӕттон цӕрджытимӕ. Нӕ республикӕйы ӕмӕ районты англисаг ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕн ацыд регионалон наукон-практикон конференци «Развитие методической компетенции учителя как путь повышения качества иноязычного образования», зӕгъгӕ. Ацы конференци бацӕттӕ кодтой Цӕгат Ирыстоны фӕлтӕрддзинад уӕлдӕр кӕныны институт, стӕй нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад. Ацы ӕмбырды сӕйраг нысан у, ахуырдзаутӕ цы паддзахадон фӕлварӕнтӕ дӕттынц, уыдон ног ӕмвӕзадмӕ схизын кӕнын. Ома сӕм бафтауын ног фӕлтӕрӕнтӕ, стӕй сӕ паддзахадон федералон домӕнты стандарттӕм гӕсгӕ барӕвдз кӕнын. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ ахуыргӕнджыты сӕйраг хӕс у ахуырдзаутӕн фылдӕр теоретикон ӕрмӕг раст бамбарын кӕнын, стӕй та дзы уӕд практикон ахуыры спайда кӕнын. Вот именно сейчас мы говорим. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнты сӕйраг хӕс у, цӕмӕй ахуырдзаутӕ сӕ зонындзинӕдтӕй раст пайда кӕной. Ома, ӕрмӕст зонындзинӕдтӕ нӕ, фӕлӕ ма уыдонӕй уӕлдай рӕвдз уой архайынмӕ дӕр, цӕмӕй уыцы зонындзинӕдтӕ куысты мидӕг бахъӕуой ӕмӕ сӕ рӕстмӕ спайда кӕнӕн уа. Уымӕй уӕлдай, ныртӕккӕ интернеты ФИПИ-йы сайты ис бирӕ методтӕ, цӕмӕй ахуыргӕнджытӕ ацы фӕлтӕрддзинадӕй спайда кӕной. Конференци арӕзт уыд хуымӕтӕг, фӕлӕ цымыдисаг программӕмӕ гӕсгӕ. Архайдтой дзы Уӕрӕсейы дӕсныдӕр ахуыргӕндтӕ. Се хсӕн корпораци Уӕрӕсейы чиныджы сӕйраг методисттӕ, стӕй Цӕгат Ирыстоны ахуырад уӕлдӕр кӕныны институты ахуыргӕнджытӕ. Ныртӕккӕ чингуыты апп, стӕй фӕсарӕйнаг ӕвзаджы ахуыр кӕныны методикӕйы уавӕр хъуамӕ хуыздӕрдӕм аива. 2000 дыккӕгӕм азмӕ та фӕнд кӕнынц англисаг ӕвзаг профилон ӕмӕ базӕйы хуызы адих кӕнын. Фидӕны та бӕрӕг уыдзӕн, иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны хуызы йӕ скъоладзаутӕ дӕтдзысты ӕви нӕ. Ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ абон цы ног зонындзинӕдтӕ базыдтой, уыдон сӕ ӕнӕмӕнгӕй сӕ дӕсныйады практикон ахуырты бахъӕудзысты. Бирӕ ног цыдӕртӕ нын радзырдтой абон, ӕмӕ мын ме мбӕлттимӕ тынг тынг ӕхсызгон нын уыдис абон ацы конференцийы уӕвын. Цӕгат Ирыстонмӕ арӕхдӕр цӕуын райдыдтой фӕсарӕйнаг адӕм. Уый тыххӕй йӕ хъуыдытӕ раргом кодта нӕ республикӕйы туризмы комитеты сӕрдары хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Кодзаты Зауырбег. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ 2010 азы республикӕмӕ ӕрцыд 213 мин адӕймаджы. Уыдонӕй 7200 уыдысты фӕсарӕйнаг адӕм. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ уый дыууӕ хатты фылдӕр у фаронимӕ абаргӕйӕ. Иумӕйаг нымӕц бӕлвырдгонд ӕрцӕуы дыууӕ хуызы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ – экскурсион гуылфы нымӕц ӕмӕ се рбынат кӕныны уавӕрмӕ. Кодзаты Зауырбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы фарста фӕрӕстмӕ кодта Уӕрӕсейы хицауад. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, нӕ бӕстӕйы хицау Дмитрий Медведев ивддзинӕдтӕ бахӕссыны тыххӕй уынаффӕ кӕй бахаста, бафыста. Бадзырдмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстон нӕ бахауд ахӕм номхыгъдмӕ фӕсарӕйнаг туристтӕн бацӕуыны бар кӕдӕм нӕй. Уӕрӕсейӕгтӕ сӕ бӕстӕйы балцвӕдтыл цӕугӕйӕ 2010 азы бахардз кодтой 43 миллиард доллары. Уый тыххӕй федералон каналтӕ иуӕн радзырдта Уӕрӕсейы туризмы федералон агентады сӕргълӕууӕг Дыгъуызты Зӕринӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, мидарӕнты туризм афӕдзӕй-афӕдзмӕ рӕзы. 2017 азимӕ абаргӕйӕ, туристты бӕрц мидарӕнты фӕфылдӕр 10%. Фарон бӕлццӕтты нымӕц сси 36 милуан адӕймаджы. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуын райдыдта нӕ бӕстӕйы къуымтӕм балц кӕнын, фӕнысан кодта туризмы агентады сӕргълӕууӕг. Уый хыгъд мидарӕнты туризмы авналӕнтӕ стыр кӕй сты, уый дӕр рох кӕнын нӕ хъӕуы, бафиппайдта Дыгъуызты Зӕринӕ. Людям нравится ездить по стране. Уӕрӕсейы балц кӕнын адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ уыцы хъуыддаг рӕздзӕн. Уый тыххӕй ма ӕрхъуыды кодтам сӕрмагонд субсидитӕ. Дыууӕ хайӕ арӕзт сты. Иутӕ дӕттӕм уыцы туристон оператортӕн, кӕцытӕ нӕ бӕстӕмӕ здахынц фӕсарӕйнӕгты ргом. Уымӕн бюджетӕй рахай кодтам 600 милуан сомы. Иннӕ хай та хауы мидарӕнты туризммӕ. Субсидитӕ дӕттынц, Уӕрӕсейы иу горӕтӕй иннӕмӕ туристты чи ласы, уыдонӕн. Афтӕмӕй та фылдӕр цӕстдард цӕуы, ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ цы регионты ис, уыдонмӕ. Стӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕххуыс сты туризмы райрӕзт цы республикӕты ис гӕнӕн, уыдонӕн. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Гойты Георгийы номыл сараздзысты митинг Дзӕуджыхъӕуы. Уый тыххӕй фехъусын кодтой горӕты администрацийы. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йӕ саразын Гуйты бинонтӕ баныхас кодтой бынӕттон хицауадимӕ. Ацӕудзӕн закъоны домӕнтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Акци сараздзысты 35 августы Тельманы ӕмӕ Мичурины номыл фӕрсунджы. Гойты Георгийы бинонты ныхӕстӕм гӕсгӕ хъуамӕ ӕрӕмбырд уа мин адӕймагӕй фылдӕр. Ацы хъуыддаджы фӕдыл ныридӕгӕн арӕзт ӕрцыд тӕрхондоны дыууӕ ӕмбырды. Уынаффӕ рахастой, цӕмӕй Георгий дарддӕр изоляторы ахстӕй уа. Ахӕм уынаффӕимӕ йӕхиуӕттӕ разы не сты. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, дыууын ӕхсӕзаздзыд Гуйты Георгийы ӕрцахстой фынддӕсӕм майы. Азымджын ӕй кӕнынц терроризмӕн ӕххуыс кӕныны хъуыддаджы. Ӕдасдзинады федералон службӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, уый фӕндзай милуан сомы арвыста Уӕрӕсейы нӕзакъоныл нымад чи у, Исламское государство, зӕгъгӕ, уыцы организацийӕн ӕмӕ фонд Мухаджирунӕн. Георгий йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕ арвыста хӕрзаудӕн мадзӕлттӕн. Тӕрхондонӕй азымджыныл куы банымайа, уӕд ӕй ахӕстоны сбадын кӕндзысты дыууын азы онг. Фиццагидӕр хӕчи гъуддаг ку рцудӕй, уӕд кадӕриддӕр зонуй Геуӕргий, етӕ ӕгасӕй дӕр цудӕнцӕ ма загътонцӕ, фӕццӕуӕн республикӕмӕ, балӕууӕн Геуӕргий чи хузӕй зонӕн, уой зӕгъӕн, Геуӕрги уотӕ некӕддӕр бакӕндзӕй, йӕ фарс балӕууӕн, зӕгъгӕ. Патриот 2019-ы хъомылгӕнинӕгтӕ фембӕлдысты сауджынтимӕ. Дины кусджытӕ фӕсивӕдмӕ фӕсидтысты, цӕмӕй цардӕн аргъ кӕнын зоной. Сывӕллӕттӕм уазӕгуаты ссыдысты Дзӕуджыхъӕуы епархийы минӕвӕрттӕ Хестанты Дмитрий ӕмӕ Дзампаты Зӕлинӕ. Дины адӕм сывӕллӕттимӕ ныхас кодтой уырнынады тыххӕй, цӕмӕй уой адӕмуарзон ӕмӕ рӕстуд. Хестанты Дмитрий сиды сывӕллӕттӕм, цӕмӕй сӕ рӕстӕг дзӕгъӕлы ма хардз кӕной, се ргом аздахой ахуырмӕ. Сӕйрагдӕр та у царды фӕндагыл хорз хъуыддӕгтӕ аразын. Фӕсивӕд уазджытӕм зӕрдиагӕй хъуыстой, лӕвӕрдтой сӕм фӕрстытӕ, фембӕлд рауад цымыдисаг. Дзӕуджыхъӕуӕн гӕнӕн ис ӕмӕ йын кредит радтой 353 милуан сомы йӕ хӕстӕ сӕхгӕныны тыххӕй. Уый фӕдыл ӕртынӕм августы Дзӕуджыхъӕуы администрацийы финансон хайады кусджытӕ сараздзысты ӕртӕ аукционы. Мадзалы фӕнд кӕнынц финансон организацитӕ равзарын. Сӕ кредитты бӕрц 182 милуан, 80 милуан ӕмӕ 900 мин сомы. Контракты аргъ хъуамӕ 15 милуан сомӕй фылдӕр ма уа. Ӕрыдон районы мидхъуыддӕгты министрады миграцион хайады Уӕрӕсейы ног граждӕнтӕ ард бахордтой. Мигрантты змӕлды хайады разамонӕг Гӕуысты Фатимӕ сын ацы хъуыддаджы фӕдыл арфӕ ракодта. Паддзахадон граждайнаг кӕмӕ нӕ уыд, ахӕм ӕртӕ адӕймаджы систы Уӕрӕсейы граждӕнтӕ. Тагъд рӕстӕджы сын ратдзысты Уӕрӕсейы Федерацийы паспорттӕ. Ард хӕрыны мадзал ӕнӕмӕнг ссис 2007 азы фыццӕгӕм сентябры. Процедурӕйы суӕгъд кӕнынц 18 азы кӕуыл нӕма сӕххӕст, уыцы адӕмы. Пъӕлицӕйӕгтӕ республикӕйы цӕрджыты хӕдтулгӕтӕ сбӕрӕг кӕндзысты уынӕрбарӕгӕй. Дыууын фыццӕгӕмӕй ӕртын фыццӕгӕм августмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ республикӕйы аразынц профилактикон мадзал. Йӕ сӕйраг нысан хӕдтулгӕты уынӕры ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзад сбӕрӕг кӕнын. Пъланмӕ гӕсгӕ хъуамӕ уа 96 децибелы. Домӕнтӕн дзуапп цы хӕдтулгӕтӕ нӕ дӕттой, уыдоны шофырты ӕфхӕрдзысты административон хуызы. Уыимӕ ма хӕдтулгӕйы мынӕггӕнӕг техникон домӕнтӕн дзуапп куы нӕ дӕтта, уӕд уыдоны шофырты дӕр административон ӕгъдауӕй бафхӕрдзысты. Франчы хуызы ахуырст трамвай сси вандалты амӕттаг. Бон раздӕр вагонӕн ӕбуалгъ митӕ бакодтой, ныппырх ын кодтой йӕ ӕвгтӕ. Нӕ сӕ бахъыгдардта уый дӕр, ӕмӕ трамвай нӕ республикӕйы символы хуызӕн ахуырст кӕй у. Куыстуат Влад трамвайы кусджытӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ӕппӕт къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр аиуварс кодтой. Трамвай ныр кусы фӕткмӕ гӕсгӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ӕхсӕнадон транспортӕн кӕнӕ та ӕхсӕнадон бынӕтты ӕбуалгъ митӕ саразыны темӕ ахсджиаг у нӕ республикӕйы. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ахӕм фыдракӕндтӕ Цӕгат Ирыстоны ӕрцӕуынц ӕмӕ хӕссынц зиан нӕ республикӕйы рӕсугъддзинадӕн. Афтӕмӕй ӕбуалгъ митӕ аразджытӕ ӕрӕджы ныппырх кодтой ног бандӕттӕ Дзӕуджыхъӕуы Калинины номыл уынджы. Терчы былгӕрӕттӕ ссыгъдӕг кӕндзысты быронӕй, ӕдӕппӕтӕй 100 километры уадздзаг. Уый тыххӕй фехъусын кодта ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министр Мамиаты Чермен. Националон проект «Экология» ӕмӕ «Вода России» акциты фӕлгӕты ныридӕгӕн Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ ссыгъдӕг кодтой доны былты 180 километрӕй фылдӕр. Акци «Вода России» 2010 ӕртӕ мӕйы дӕргъы хӕстгонд цӕуы националон проект «Экология» ӕмӕ «Сохранение уникальных водных объектов», зӕгъгӕ, федералон проектты фӕлгӕты. Мамиаты Чермены ныхӕстӕм гӕсгӕ, «Вода России» ӕппӕтуӕрӕсеон проекты фарон Цӕгат Ирыстоны бацахста ӕртыккаг бынат. Ныридӕгӕн акцийы бацархайдтой 25 мин бархионӕй фылдӕр. Се хсӕн бынӕттон администрациты ӕмӕ ӕхсӕнадон кусджытӕ, бынӕттон цӕрджытӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, Терчы дон кӕлы ӕхсӕз субъектыл, йӕ дӕргъ та у 623 километры. Комсомолон парчы арӕзтадон куыстытӕ райдайдзысты 2002 азы. Ныртӕккӕ фӕлладуадзӕн бынатӕн архайынц проект саразыныл. Парк ис Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты дӕлбар. Йӕ арӕзтадыл дӕр ын бакусдзӕн уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон. Университеты пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй ацы парк фӕнд кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы цӕрджыты уарзондӕр бынӕттӕй иу скӕнын. Ӕмӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ӕрмӕст бӕлӕстӕ ӕмӕ ног бандӕттӕй нӕ, фӕлӕ цы ногдзинӕдтӕ бахӕсдзысты, уыдонӕй. Фӕнд дзы кӕнынц велосипедыл дугъы уайыны фӕндӕгтӕ, сывӕллӕттӕн хъазынӕн фӕзтӕ ӕмӕ ӕндӕр аив бынӕттӕ саразын. Сӕрмагонд проект цӕттӕ уыдзӕн 2002 азы уалдзӕджы. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм. Раздӕр куыд хъусын кодтой, афтӕмӕй пълан срӕвдз уыдаид ацы аз декабры. Фӕлӕ пълан цӕттӕ кӕй нӕу, уый тыххӕй йӕ фидӕн азмӕ аргъӕвтой. Ацы аз нӕ республикӕ бӕрӕг кӕны дывӕр бӕрӕгбон. 160 азы ӕххӕст кӕны Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл. Уыимӕ 40 азы размӕ та Дзӕуджыхъӕуы байгом Къостайы хӕдзар-музей. Дыууӕ бӕрӕгбоны фӕдыл ацы аз сараздзысты бирӕ кадджын мадзӕлттӕ. Цавӕр фӕткмӕ гӕсгӕ кусы Хетӕгкаты Къостайы хӕдзар-музей абоны бон ӕмӕ цӕмӕй у цымыдисаг адӕмӕн, уый базыдта ме мкусӕг Пелиты Сабинӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Ацы хӕдзары къӕсӕрӕй куы бахизай, уӕд адӕймагӕн ӕхцон вӕййы. Раст цыма рӕстӕг фӕстӕмӕ ӕрзилы, афтӕ фӕкӕсы адӕймагмӕ. Хетӕгкаты Къоста цы культурон хӕзнатӕ ныууагъта, стӕй царды цы дзаумӕттӕй пайда кодта, уыдон абон цӕстыгагуыйау хъахъхъӕнынц йӕ номыл арӕзт хӕдзар-музейы. Йӕ директор Габеты Лаура ӕвӕллайгӕйӕ амоны хӕдзары къуымты поэт цӕмӕй пайда кодта, уыцы мигӕнӕнтӕ. Ацы хӕдзары фыццӕгӕм уӕладзыджы Хетӕгкаты Къоста цард 1905 азы. Ацы хӕдзар арӕзт ӕрцыдис 1864 азы. Уыдис Михайловты хӕдзар. Хӕдзары хицӕуттӕ афтӕ хуындысты. Ацы хӕдзары Къоста цардис 1905 азӕй дыккӕгӕм азты. Дыккаг хӕстӕй куы ссыдис Херсоны, уӕд ам цардис. Поэт бахаста стыр ӕвӕрӕн ӕрмӕст литературӕмӕ ӕмӕ публицистикӕмӕ нӕ, фӕлӕ ма нывгӕнынадмӕ. Абон нӕм Къостайы дзаумӕттӕй бирӕ нал баззад, фӕлӕ нӕм дзы цы ӕрхӕццӕ, уыдон сты поэтӕн йӕ дуджы ӕвдисӕндартӕ. Дурсӕтджытӕ, зӕгъгӕ, ныв бирӕтӕ зонынц. Къоста ныффыста бирӕ цымыдисаг нывтӕ, фӕлӕ дзы мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуы мӕ ныхасы ныв. Зӕгъӕм, цӕмӕй дзы цӕуы, Фыццаджыдӕр дзы ӕвдыст ӕрцыдысты мӕгуыр хохаг адӕм нӕ, стӕй сывӕллӕттӕ дӕр. Дыккаг уӕладзыг дӕр уӕдӕ дисы ӕфтауы адӕймаджы. Агъуыстыты астӕуӕй лӕууы рагон фортепиано. Цӕлыккаты Аннӕ дзы йӕ цагъдӕй хӕдзары уазджыты зӕрдӕтӕ бирӕ хӕттыты балхӕдта. Цӕлыккаты Пятигорскы куы цардысты, Уӕд сӕ хӕдзары уыдис арӕх хиирхӕфсӕн изӕртӕ. Уырыссагау зӕгъдзӕн афтӕ музыкальные вечера. Ӕмӕ дзы уыцы изӕрты Аннӕ арӕх цагъта. Музейы хӕдзармӕ арӕх уазӕгуаты ӕрбацӕуынц скъоладзаутӕ ӕмӕ сывӕллӕтты лагерьты хъомылгӕнинӕгтӕ, уыимӕ ма студенттӕ ӕмӕ фӕсарӕйнаг туристтӕ. Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилейы кадмӕ цӕттӕ кӕнынц бирӕ цымыдисаг мадзӕлттӕ. Фыццаджыдӕр ацы аз дыууиссӕдз азы ныл кӕй схӕст уыдзӕнис, фӕнды нӕ байгом кӕнын зал, ныры дуджы зал, зӕгъгӕ, уырыссагау зал современности. Уый байгом кӕндзыстӕм Хуыцауы фӕндӕй 12 октябрмӕ. Хӕдзар-музейыл ацы азы хӕст кӕны 40 азы. Бындур ын сӕвӕрдтой 1979 азы. Уӕдӕй абонмӕ йӕ дуӕрттӕ алкӕддӕр сты гом йӕ уазджытӕн. Музей цымыдисаг у алкӕддӕр. Пелиты Сабинӕ, Цорӕты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ. Национ телеуынынады эфиры ахӕм хабӕрттӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ. Ныр та Хуссар Ирыстоны тыххӕй. Уым абон арӕзт ӕрцыд ӕфсӕддон мадзал. Республикӕйы ӕрӕмбырд кодтой резервистты иумӕйаг мобилизацимӕ, расидтӕй Хуссар Ирыстоны президент. Мадзалы сӕйраг хӕс уыд фенын бахъуаджы заман республикӕ йӕ цӕрджыты дасдзинад бахъахъхъӕнынмӕ куыд цӕттӕ у, уый. Мобилизацийӕн аргъ кодта Бибылты Анатолий йӕхӕдӕг куыд сӕйраг командыгӕнӕг. Куыд арӕзт ӕрцыдысты ӕфсӕддон ӕмбырдты, уый уын радзурдзыстӕм нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Спайда дзы кодтам нӕ хуссайраг ӕмкусджыты ист кадртӕй. Хуссар Ирыстоны сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий фембӕлд уынаффӕмӕ гӕсгӕ ӕфсӕддон ӕмбырдтӕм кӕмӕ фӕдзырдтой, уыцы резервисттимӕ. Бибылты Анатолий бафиппайдта, куыд вазыгджын у иумӕйаг мобилизаци республикӕйы ӕдасдзинад бахъахъхъӕнынӕн. Кӕд абоны онг хъусдард нӕ уыдис мобилизацимӕ, хъусдард нӕ уыдис, цӕмӕй мах алчидӕр архайӕм нӕ сомбоны тыххӕй, нӕ сабырдзинады тыххӕй. Ӕмӕ мобилизаци куы уа, уӕд цӕмӕй ма схӕццӕ уӕм, фӕлӕ алчидӕр йӕ бынат зона, йӕ хӕстӕ зона ӕмӕ йӕ хъуыддаг зона, уый тыххӕй махӕн ӕнӕмӕнгхъӕугӕ у, цӕмӕй уадзӕм сбортӕ. Нӕ фӕсивӕд цӕттӕ уой бахъуыды рӕстӕджы, цӕмӕй конкретон хӕстӕ райсын ӕмӕ уыцы хӕстӕ хӕссын. Сӕйраг командыгӕнӕг куыд загъта, афтӕмӕй резервистты ӕмбырдтӕ хӕстӕй тӕссаг кӕй у, уый тыххӕй арӕзт нӕ цӕуынц. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны адӕм хъуамӕ ӕмбарой, ӕфсӕддон службӕ кӕнын куыд ахсджиаг у ӕмӕ ацы куыстӕн ӕмбӕлгӕ аргъ кӕной. Каждый человек, достигший 18-летнего возраста, обязан и должен пройти службу в вооруженных силах Республики Южная Осетия. Каждый молодой человек должен пройти эту школу, каждый молодой человек должен уметь обращаться с оружием и сверенной ему техникой. Только таким способом мы добьемся безопасности своего государства во взаимодействии с 4-й военной базой, пограничным управлением и тесным взаимодействием между силовыми структурами внутри республики. Я бы хотел, чтобы каждый из вас еще раз осознал для себя важность этих сборов. 2010 азы ӕфсӕддон ӕмбырдтӕ равдыстой резервисттӕ цы уавӕры сты, уый, сбӕрӕг кодтой ацы къабазы хъӕндзинӕдтӕ. Фидӕны уыдон аиуварс кӕныныл цӕудзӕн бӕстон куыст. Президент ма зӕрдӕ бавӕрдта, иу азы фӕстӕ та ацы мадзал хуыздӕр арӕзт кӕй ӕрцӕудзӕн, ууыл. Уый хӕстӕ ӕххӕст кӕнынӕй уӕлдай ма хауы ӕфсӕддон уӕлӕдарӕс ӕмӕ техникон ифтонгадмӕ. Биджелты Бертӕ, Кочиты Зӕринӕ, Кочиты Рауль, ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн арӕн дыууӕ боны уыдзӕн ӕхгӕд. Уый Уӕрӕсе республикӕ хӕдбарыл цы бон банымадта, уымӕй 11 азы бӕрӕгбоны фӕдыл. Хабары тыххӕй хъусын кӕнынц Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитетӕй. Гуырдзыстонмӕ ахизӕн арӕн ӕхгӕд ӕрцӕудзӕн дыууын фӕндзӕм августы изӕры аст сахатыл. Фӕстӕмӕ йӕ байгом кӕндзысты дыууын ӕвдӕм августы райсомы ӕхсӕз сахатыл. Хӕдбардзинады боны кадджын мадзӕлттӕ республикӕйы ацӕудзысты дыууын ӕхсӕзӕм августы. Программӕ уыдзӕн цымыдисаг. Цхинвалы сараздзысты ӕхсӕнадон организациты минӕвӕртты ӕмбырд. Уый фӕстӕ Хетӕгкаты хъӕуы ацӕудзӕн егъау этнографион мадзал «Наследие предков», зӕгъгӕ. Бӕрӕгбонӕн кӕронбӕттӕн скӕндзысты концерт ӕмӕ фейерверкӕй. Уыимӕ ма абон Хуссар Ирыстоны хицауады уӕнгтӕ сбӕрӕг кодтой 2010 азы дыккаг кварталы фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕры бӕрц. Ныр уыдзӕн 10 000 ӕмӕ 481 сомы. Уымӕй уӕлдай ма уыцы бӕрӕггӕнӕн сбӕлвырд цӕрджыты хицӕн социалон-демографион къордтӕн. Афтӕ информацион агентады РЕС-ы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, кусынхъом адӕмӕн у 21 282 сомы, пенсионертӕн 8576 сомы, сывӕллӕттӕн 11 363 сомы. Раздӕр ма куыд хабар кодтой, афтӕмӕй фӕкӕсинаг ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонтӕ, сидзӕртӕ, ӕвӕгӕсӕгӕй цы иунӕг адӕм баззадысты, уыдонӕн сӕ бон уыдзӕн ӕрвылмӕй материалон ӕххуыс исын. Зӕгъӕм, 2010 азы июлы ахӕм ӕххуыс бакодтой республикӕйы 96 цӕрӕгӕн. Ӕххуысы иумӕйаг бӕрц схызт иу милуан сомӕй фылдӕр. Геологи, экологи ӕмӕ ӕрдзӕй пайда кӕныны комитет та хицауады размӕ рахаста хъӕппӕрис, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны цадтӕй иу уа Беслӕны скъолайы ӕбуалгъ цауты хъыгдард чи баййӕфта, уыдоны номыл. Ныр Хъелы фӕзы цы ӕнӕном цад ис, уый хуындзӕн Мады цӕссыг. Республикӕйы хицауады пресс-службӕйы куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй уыцы хъӕппӕрисӕй сӕ фӕнды теракты амӕттӕгты нӕмттӕ ӕнусон скӕнын. Хъелы фӕз лӕууы цӕугӕдон Ксаны тӕрфы 3000 метры денджызы ӕмвӕзадӕй уӕлдӕр. Фӕз йӕхӕдӕг фӕзынд хуыссыд вулканты бынаты. Уӕ зӕрдыл ныр лӕууын кӕндзыстӕм, Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы теракт ӕрцыд сентябры 2004 азы. Ахуыры азы райдианы фӕдыл кадджын мадзалы рӕстӕг террористтӕ ӕрцахстой ӕмӕ ӕртӕ боны уацары фӕдардтой 1128 адӕймаджы, се хсӕн скъоладзаутӕ, сӕ хиуӕттӕ, ахуыргӕнджытӕ. Ӕртыккӕгӕм сентябры 13 сахат ӕмӕ 5 минутыл скъолайы спортивон залы ӕрцыд фыццаг срӕмыгъд. Фӕмард дзы 335 адӕймаджы, уыдонӕй 186 уыдысты сывӕллӕттӕ. 800 адӕймагӕй фылдӕр та фесты цӕфтӕ. Цӕгат Ирыстоны быдырты ӕмӕ хӕхты районты тӕссаг уыдзӕн зынгсирвӕзтытӕй. Синоптиктӕ ӕмӕ алфамблайы дунемӕ цӕстдарды Цӕгатирыстойнаг центры хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы хъӕдты уавӕрӕн радтой зынгсирвӕзтӕй тӕссагдзинады цыппӕрӕм къӕпхӕн. Ахӕм уавӕр ахӕсдзӕн дыууын фӕндзӕм августмӕ. Ӕрдзон зынгсирвӕзтытӕ ӕрцӕуынӕй ацы рӕстӕг тӕссаг вӕййы тӕвды аххосӕй. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ, республикӕйы быдырты ӕмӕ Мӕздӕджы районы къуырийы райдианы нырмӕ термометрты бӕрӕггӕнӕнтӕ хӕццӕ кодтой 38 градусмӕ Цельсимӕ гӕсгӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕты тынгдӕр иу температурӕ схиздзӕн боны 13 сахатӕй изӕры 18 сахатмӕ. Уӕдмӕ уал Красноярскы хъӕдты институты лабораторийы разамонӕг Петр Цветков бахаста хъӕппӕрис, цӕмӕй зынгсирвӕзтытӕм цӕстдарды фӕзуат дыууӕ хатты фӕкъаддӕр кӕной. Ныртӕккӕ ӕппӕты стырдӕр зиан хъӕдӕн хӕссы Иркутскы областы цы ӕрдзон зынгсирвӕзтытӕ цӕуы, уыдон. Фӕстаг хъусынгӕнинӕгтӕм гӕсгӕ сӕ фӕзуат фӕкъаддӕр. Нырма дзы судзы 800 гектарӕй фылдӕр. Уыимӕ зынг уӕлдай тыхджын кӕм у, уыцы бӕстыхайы фӕзуат у 100 гектары. Иркутскы областы хицауады пресс-службӕйы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ ивгъуыд суткӕмӕ ахуыссын кодтой дыууӕ зынгсирвӕзты. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ Уӕрӕсейы президенты цур адӕймаджы бартыл дзурӕг совет Иркутскы областы зынгсирвӕзты тыххӕй бӕрӕггӕнӕнтӕ растыл нӕ нымайы. Советы уӕнгты хъуыдымӕ гӕсгӕ, зынгсирвӕзтыты тыххӕй информаци кӕй ӕмбӕхсынц, уый гӕнӕн ис ӕмӕ уӕззау фӕстиуджытӕм дӕр расайа. Уӕрӕсейы президенты цур адӕймаджы бартыл дзурӕг советы ма ӕрцыдысты ахӕм хатдзӕгмӕ, зӕгъгӕ, бынӕттон хицауад зынгсирвӕзтытӕ хуыссын кӕнгӕйӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ бакуыстой. Уыимӕ ма советы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй бӕлӕстӕ ӕрмӕст санитарон уавӕртӕм гӕсгӕ нӕ ракъуырынц, фӕлӕ ма сын вӕййы коммерцион нысан дӕр, ома ӕхца бакусыны тыххӕй. Эксперттӕ куыд рабӕрӕг кодтой, афтӕмӕй закъонхалджытӕ хъӕды фондӕн ӕрхастой зиан 360 000 сомӕй фылдӕр. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм Иркутскы областы егъау ӕмӕ тыхджын зынгсирвӕзты тыххӕй ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕр сфидар кодтой 11 июлы. Уый уыд нӕ фӕстаг хъусынгӕнинаг нӕ ног фембӕлдмӕ.